дуджы стъалытӕ ӕрттивынц, уадз ӕмӕ ӕрттивой Ирыстоны фарнӕн, адӕмӕн ӕхцондзинад хӕссой. Уадз ӕмӕ ӕрттивой Ирыстоны фарнӕн, адӕмӕн ӕхцондзинад хӕссой. Хорз зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕхъусджытӕ, абон у сабат Джиаргуыбайы мӕйы дыууын дыккӕгӕм бон. Сымах кӕсут телеканал Ирыл, проект Сталты ферттывмӕ, афтӕ ма нӕм хъусут радиостанци Ир-ФМ 102,3 улӕныл. Ӕз дӕн амонӕг Карсанты Гурам. Нӕ проекты дыккаг тур кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Абон ӕмӕ ма сомы рауагъды сымах базонджыстут цыппар конкурсанты нӕмттӕ, ӕртыккаг туры дарддӕр сӕ фӕндаг чи акӕндженис, уыдоны. Лӕмбынӕгдӕр нӕм кӕсут нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕ хъусджытӕ. Хъӕлӕс дӕттут, уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи фӕцӕуа, уыцы хайадисӕгӕн. Ӕмбарынӕй, сымахӕн дӕр ӕмӕ нӕ цытджын жюрийӕн дӕр тынг зын у ӕвзарын. Уӕхӕдӕг уый федтат, ивгъуыд рауагъдты куыд зын уыдис. Рауагъдӕй рауагъдмӕ алы хайадисӕг дӕр иуылдӕр курдиатджын сты ӕмӕ тынг зын у уыдон ӕвзарын. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Проекты домӕнтӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын. Ӕмӕ проекты домӕнтӕм гӕсгӕ зынаргъ телекӕсджытӕ иу хайадисӕджы ӕвзарынц нӕ цытджын жюри, дыккагы та сымах, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕкусджытӕ. Ныр та базонгӕ уӕ кӕнон нӕ цытджын жюрийы уӕнгтимӕ. Паддзахадон драмон театры ӕвзонг курдиатджын артист Мамиты Григорий. Уӕзӕр хорз. Бузныг, ӕнӕхъӕн проект немӕ кӕй дӕ, афтӕ ма ӕдзухдӕр немӕ у. Аивӕдты лицейы кафты ахуыргӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕсгуыхт артист Тедеты Валентина. Паддзахадон газет Хурзӕрин-ы сӕйраг редактор ӕмӕ нӕ жюрийы сӕрдар Цгъойты Аринӕ. Уе хорз сымахӕн дӕр ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъы абон фенӕн диссаджы номыртӕ. Нӕ къорд ӕмӕ нӕ хайадисджыты номӕй мӕн фӕнды бузныг зӕгъын сымахӕн нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕхъусджытӕ. Бузныг уын, кӕй нӕм кӕсут, кӕй нӕм нӕ кӕсут, куыд фӕндесӕстӕй, ӕдзухдӕр немӕ кӕй стут. Стыр бузныг. Зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕхъусджытӕ, Уӕ зӕрдыл не рдарун ноджыдӕр сымах кӕсут проект Сталты ферттывдмӕ мах стӕм комкоммӕ эфиры. Ӕмӕ уӕм сидын, ма ахизут ӕндӕр каналтӕм, ма ахизут ӕндӕр радиоулӕнтӕм. Уымӕн ӕмӕ абон паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры тӕмӕнтӕ калынц стъалытӕ. Уӕдӕ рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ уӕ базонгӕ кӕнон нӕ абоны хайадисджытимӕ. Уыдон сты Битеты Екатерина, Плиты Тимур, Гатыгкоты Дауыт ӕмӕ Харебаты Нелли. Зынаргъ телекӕсджытӕ, сымахӕн уыдзӕнис фадат хъӕлӕс дӕттын, уый тыххӕй нӕм хъӕуы лӕмбынӕг кӕсын ӕмӕ рауагъды кӕрон. Рауагъды кӕрон рӕстӕг куы ссӕуа, уӕд сымах рачыстут хъӕлӕс нӕ хайадисджытӕн. Уый тыххӕй мобилон бастдзинады фӕрцы сымах арвитджыстут командӕ нӕ хайадисӕджы номыримӕ, фӕлӕ уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды конкурс Сталаты ферттывд арӕзт ӕрцыд Ахуырад ӕмӕ зонады министрады заказмӕ гӕсгӕ. Бузныг зӕгъын нӕ фӕнды нӕ республикӕйы президент Тыбылты Леонидӕн, финансон ӕххуысӕй нӕм кӕй фӕкаст. Стыр бузныг ын. Ныр та ноджыдӕр уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнон сымахӕн нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн нӕ проекты куыд ис хайад райсын. Мобилон бастдзинады фӕрцы уӕ зӕрдыл нӕ лӕууын кӕнын, ма уӕ уӕд рох. Уый тыххӕй хъӕуы сымах командӕ сисын нӕ хайадисӕджы номыримӕ ӕмӕ арвитын, уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи фӕцӕуа, уымӕн раттын хъӕлӕс. Лӕмбынӕгдӕр уӕ базонгӕ кӕнджынӕн сӕ номыртимӕ нӕ рауагъды кӕрон. Хъӕлӕсдӕттыны рӕстӕг куы ссӕуа, уӕд. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕдӕ рӕстӕг ӕрцыд, ӕмӕ ӕрбахонӕм нӕ сценӕмӕ нӕ фыццаг хайадисӕджы. Уый сымах хъуыды кӕнджыстут Сталты ферттывдӕн йӕ дыккаг сезонӕй дӕр, фыццаг турӕй дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй йӕ фӕнды тӕрхонгӕнӕг суа. Рауайджын сомбон тӕрхонгӕнӕг ӕви нӕ, уымӕн мах ницы зонӕм, фӕлӕ абон хъӕбӕрӕй зонӕм. Диссаджы дӕсны у аив кӕсынмӕ. Амбӕлут ыл Битеты Екатерина. Номинаци «Аив бакаст». Ресы хох хӕхтӕй бӕрзонддӕр, дардыл ныззылди уӕрӕх. Диссаг куыннӕ у йӕ конд дӕр, иуыл цъӕх айнӕг къӕдзӕх. Ресӕн йӕ бынты фынккалгӕ абухы Санаты дон, уайы къӕдз-мӕдзы фӕйлаугӕ, нал ис йӕ ниудӕн кӕрон. Бады ӕнкъардӕй Сӕлимӕт, нал хӕцы цӕстыл хуыссӕг, йе гъдау ӕмӕ йын йӕ сурӕт никуы ныффысдзӕн фыссӕг. Иуӕн дӕр разы нӕ кодта, никӕмӕн бавӕрдта ныфс, зӕрдӕ Махарбеджы домдта, цӕстытыл уади йӕ хуыз. Уайы радон дӕр сонтау, кӕйты фӕкӕны дӕлдон, иуварс йӕ сӕрмӕ фӕсобау, дурцӕнд фӕцыди бӕрзонд. Бадынц сӕм стигъджытӕ балтӕ, ам сын ӕдасран бынат, сты ма сӕхимӕ сӕ бартӕ, ам дӕр куы кӕнынц сӕрфат. Бадынц гӕрзифтонгӕй хъӕды, хистӕр сӕм дзуры: Цӕуӕм, абон цӕмӕ бодӕн уӕгъды, исты та самал кӕнӕм. Ресы бын адӕм куы джиуынц, федтон Сӕлимӕты уым. Мӕйау йӕ цӕсгом ӕрттивы, дидинӕг уымӕн йӕ уынд. Цӕй-ма Тасолтан, цы зӕгъыс? Ахсӕв нын уырдӕм фӕндаг. Уыцы бӕлоны куы рхӕссӕм, кафдзӕн дӕ зӕрдӕ хӕрзаг. Хъомыл ӕфсымӕр ын нал ис, урсаджы лӕг та йӕ фыд. Раскъӕфиккам ӕй уӕд уаис, уарзондзинадӕй рӕвдыд. Барджытӕ мӕйрухсы уайынц, цӕст сӕвзӕры дзӕбӕх, цӕфхӕдтӕ стӕлфӕнтӕ скалынц, ризы сӕ къӕхты бын зӕхх. Чызгмӕ ӕргӕпп кодтой бӕхтӕй, анӕры топпы гӕрах, бинонтӕ фесхъиудтой зӕххӕй, нал цӕуы туджы ртах. Арфӕй ныккӕрзыд Сӕлимӕт, афтӕ уынӕргъы сӕгуыт, базыдта йе сӕфт, йӕ хъысмӕт, кардмӕ ма февнӕлдта цырд. Скъӕфӕг Тасолт ныццавта, цъиусурау чызгыл йӕхи, фидар йӕ фӕсарц ӕрбаста, бучызг ӕнамонд фӕци. Уайынц гӕбдугъӕй сӕ бӕхтӕ, хъуысы сӕ фындзтӕй хситт, ӕмӕ лӕдӕрсы сӕ уӕнтӕй, зӕхмӕ фынчытӕй сӕ хид. Даргъдзыкку сӕрыл ныпыхцыл, удхар Сӕлимӕт кӕны, сымбӕлынц хуртӕ йӕ ныхыл, урс риутӕ ирдгӕ цӕвы. Тоны ӕддӕмӕ, рӕдувы, бӕхӕй ӕппары йӕхи, барджыты раздзӕуӕг дзуры, айсӕм ӕлхъӕдмӕ нӕхи. Ниуӕ хӕкъуырццӕй Сӕлимӕт, суадзут мӕ, сӕфын рӕстӕй. Иуварс ӕрбазилы нымӕт, хъама хъавы фӕндӕй. Фелвӕста барӕджы хъама, чызг ӕмӕ гӕбутӕн цӕф. Ахауди барӕг йӕ саргъӕй, фесты йӕ фӕдтӕ бынсӕфт. Саргъыл Сӕлимӕт ӕрбады, идоныл фидар хӕцы, саулохы нӕ цудгӕ уайы ӕмӕ йӕ хиды мӕцы. Сурынц ӕй цалдӕрӕй иумӕ, бӕхтӕн сӕ лӕнк-лӕнк цӕуы. Мӕнӕ хӕрзыввахс Сӕлимӕт бӕхы ӕнӕвгъау тӕры. Нал уыд хъару дӕр йӕ бӕхмӕ, барӕджы быны ӕрхауд, барӕг ӕргӕпп кодта зӕхмӕ, саулох фӕхуыдыг, фӕмард. Тарстиуау чызг дӕр ныррызти, арц та йӕ сӕрыхъуын сбадт, иу цыбыр дзыхӕй нӕ хъуысти, сурхид йӕ цӕсгомӕй уад. Зӕрдӕ йӕ риуы фӕтоны, зӕрдӕ нӕ уромы маст, Уыцы тахт аласта донмӕ, донмӕ ӕдзынӕг ныккаст. Ивылдтон абухар сау диссаг кӕлӕнтӕ фӕци. Рӕсугъд Сӕлимӕт кӕсагау гуылфмӕ нывзылдта йӕхи. Дон ын йӕ дзыккутӕ фасы, уый дӕр ыл маррой кӕны. Тар хъӕдӕй Сидахъ ныууасы, Уыг та нкъардӕй кӕуы. Бузныг. Стыр бузныг, стыр бузныг, Битеты Екатерина. Цыдӕр ма дӕхи мидӕг тыхсыс? Тыхсыс? Ӕппындӕр ма тыхс. Ӕртӕккӕ сӕм байхъусыстӕм, куыд зӕрдӕхӕлар ныхӕстӕн саджыстӕфтӕ. Алина, дӕ хъуыдымӕ дын хъусӕм. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Катяйӕн ацы уацмыс кӕй равзӕрста цыппаимӕ, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы бонты мах мысӕм уартӕ 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры цы ныхмӕлӕуд уыди уӕлӕтъикӕ, уый. Уый кӕд дыууын фондз азы рацыд, уӕддӕр арф фӕд ныууагъта Хуссар Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕты. Ӕмӕ та ногӕй сног кодта, уый уыд нӕ хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгты фыццаг геноцид. Ӕмӕ мӕнӕ цыма ногӕй уӕд нӕ уыди, ома Сӕлимӕт, уый дыууын ӕмӕ нӕ уыди, фӕлӕ мӕнӕ херын уыди. Афтӕ мӕм фӕкаст, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Афтӕ мӕм фӕкасти, Катя, цыма-иу афтӕ дзи ранӕй-рӕтты дзы хъӕуы тагъд атагъд кӕнын, нӕ? Мӕнӕ бӕхыл куы абадти, бӕхыл цӕмӕй аирвӕзтаид уыцы иттӕй тугмондаг тугцъиртӕй, нӕ? Фӕлӕ йӕ райдианы уымӕй куыддӕр хъуыди Ресы хох, уымӕй, уымӕй сындӕггай дӕр хъуыди зӕгъын. Ӕмӕ нӕуи дӕр куыддӕр тыхстӕ, Фӕлӕ нӕ хорз бакастӕуты стыр бузныг дын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Бузныг, Арина. Григорий хъуыдытӕ сты, фӕлӕ нын куы зӕгъис дӕ ныхас. У мӕнӕ ис ӕмзӕвгӕ, нӕ? Мӕ изгӕн рожурын куыд мӕнӕ скъолайы рожырдтой дохуыргӕнӕгӕн. Астӕккӕ уыдис мӕнӕ ӕртӕхуыргӕнӕг бадӕнч, директор мӕ дыууӕ завучы. Мӕнӕй разырдта Катя тынг дзӕбӕх, мӕ зӕгъӕм скъолайы уыд ахуыргӕнджытӕ стӕм сӕгӕй дӕр уӕдтын сӕрибарӕй фонджы нӕ, фӕлӕ дын дӕс дӕр нывӕрдтаин. Ис актертӕ. Нӕ кӕсы, сӕ бон у бакусын ашы хъуыддаджы мидӕг мӕ йын уа ноджы хуыздӕр. Ай размӕ дӕр ӕй зыдтон, мӕ ерын дӕр кӕсынджытӕм мӕ конкурсанттӕм у мӕ ныхас. Сӕмӕй кӕд сӕм ис ӕмзӕвгӕтӕ ӕви этюдтӕ, то есть уымӕ театры хабӕртты чи сӕ ӕмзӕвгӕтӕ чи фӕрса, уый басӕтт актертӕм. Ӕмӕ уын баххуыс уын кӕнджысты, мӕ уын сӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕнджысты. Дарддӕр ӕз ницы нӕ журын. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ничи зӕгъдженис. Ничи нӕ зӕгъдженис, нӕ ноджы машингӕнгӕ дӕр баххуыс кӕнджысты. Хсойыл уый куы мӕ хъуыдыйы дӕр нӕй, сӕ хсомӕ сӕ дӕр. Нӕджы хъӕуы хсо, ну, ну чидӕр домо гӕнӕн ис. Фӕлӕ хъӕуы сӕмӕй джио сӕмӕй ӕмзӕвгӕ тынг рӕсугъд у, Катя тынг дзӕбӕх чызг дӕ, хъуыды дӕ кӕнын иннӕ стъолты ферттывдӕй дӕр, фӕлӕ джы хъӕуы сӕмӕй шыдӕр Дӕхи отношение куыд хуыйны? Дӕхи ахаст чи хъуамӕ ӕмзӕвгӕмӕ, хъуамӕ ӕндӕр хуызон куыд мӕнӕ скъолайы разырдтай, афтӕ нӕ, фӕлӕ Нӕ кӕй бахъуыды кодтай, уый тыххӕй молодец, нӕ бахъуыды кодтай, уый ацы ӕмзӕвгӕ сас чиз куплетӕн. Зӕвгар стыр у. Бузныг, Григорий, бузныг, Валентина, кӕд дӕумӕ дӕр ис. Ӕз фӕдӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсад, куыд диссаджы ӕмдзӕвгӕ уыдис, чызг дӕр тынг хорз у. Мӕ Эренкӕй тыхсы сценал уый дӕр раст хъуыддаг у. Гыццыл хъуамӕ тыхса, бынтон нӕмӕтӕй дӕр нӕй гӕнӕн рахизой мӕ разурой. Фӕлӕ мын тынг лӕмбынӕг хъуыст у, мӕ зӕрдӕмӕ рух дӕр мӕ фӕси кӕмыдтӕн и. Фӕлӕ мӕн зӕгъджынӕн. Шма мӕнӕ тагъд кодтой, койрывӕзин тагъддӕр. Ӕндӕр нишы, ӕндӕр алшӕмӕй дӕр, ппӕт дӕр мӕн мӕнӕ Григорий куыд загъта. Куы архайай ма сценӕмӕ хизынмӕ, уӕд хуыздӕр у афтӕмӕ дын бацамонджысты бирӕ секреттӕй сценӕйыл архайджытӕн. Мӕ ӕз дӕр сӕ дӕр то фӕрсын бойдон, нӕ фӕрсгӕ ничи у, мӕ хорз уыдаид, ка фарстой, та вообще иттӕг хорз уыдаид алы хъуыддаджы дӕр. Фӕлӕ нӕ уый тынг хорз, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕст. Бузныг, бузныг, сымах дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдыстут. Дӕхимӕ ис фарстатӕ нӕ цытджын жюримӕ? Уӕдӕ дын стыр бузныг, ныр табуафси ауай ӕмӕ рад интервью. Афтӕ нӕ фӕкаст, ома чысыл тыхсти йӕхимидӕг. Тыхсти. Тынг сӕрибарӕй ӕрбасӕм. Нӕ, уӕззау фӕлӕ йӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ абоны бонмӕ фидауы уӕззау фӕлӕ. Тынг сӕрибарӕй ӕрбасӕм байдайы, фӕлӕ куыд ӕввахсдӕр кӕны эфир рӕстӕг, афтӕ тыхсынӕй тыхсын райдыдтон байдайы. Ныр та нӕхимӕ байхъусӕм адӕм. Катя, конкурс фӕлгӕтты дӕ хадисмӕ хъусадаргӕ бамбарӕн ис, ирон ӕвзагмӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй кӕй нӕ кӕсыс. Уарзыс дӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ? Ӕмӕ ма ӕзӕгъ ирон фысджытӕ иуыл тынгдӕр кӕй сфӕлдыстадӕн аргъ кӕныс? Плиты Харитон, Гӕдиаты Секъа. Азау. Тынг хорз. Донкъетӕй бакастӕн, тынг дис мӕм фӕкастис, фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг суӕвын дӕ кӕй фӕнды фидӕны, цӕмӕй дӕхимӕ ӕлвас уыцы дӕсныйад. Арӕх вӕййын ӕмӕ тӕрхондоны раст тӕрхон нӕ рахӕссынц, мӕ фыдгӕнӕджы бӕсты сбадын байдайы раст адӕймагмӕ, ӕз та хӕсджын раст тӕрхон. Тынг хорз. Скъолайы хорз нысӕнттыл ахуыр кӕныс? Тынг хорз нӕ ахуыр кӕнын. Дӕ уарзондӕр предмет цы у? Химия. Ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстай химия? Мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ. Афтӕ ма фыссыс донкеты алгебра дӕр дом сӕумӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ алгебра нӕ хъӕуы, мӕнӕ нӕ дукани дӕр нӕ фӕсӕм байдайы, мӕнӕ мо фӕсӕуи тыххӕй дӕр нӕ хъӕуы, мӕнӕ нӕ иннӕ сырды дӕр хъӕуы, тыххӕй ӕвзӕрынц нӕ. Чи зоны дӕ искӕмӕн бузныг зӕгъын фӕнды кӕнӕ раарфӕ кӕнын? Мӕ мадӕн, кӕй мын баххуыс кӕн байдайы тыххӕй. Тынг хорз. Бузныг. Нӕ проекты официалон партнер у БТК Group. БТК Group арӕх баххуыс кӕны, арӕх фӕлӕууы фӕсивӕдон проектты фарс, ӕмӕ сын уый тыххӕй зӕгъӕм уӕлдай бузныг. Нӕ цытджын жюри зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕ хъусджытӕ, нӕ дыккаг хайадисӕджы сымах хорз хъуыды кӕнут фыццаг турӕй гуымсӕджы зӕлтӕм нырыккон модӕйы чи кӕй хонынц, уый брейк-данс чи кафыди. Мадӕ та абон дӕр нын басӕттӕ кодта диссаджы номыр. Бакӕсӕм ӕм. Плиты Тимур номинаци «Кафт». Табуафси, Тимур. Диссӕгтӕ федтам ӕстӕккӕ, диссӕгтӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Хӕрз дӕ худыл. Цытджын жюри, мӕхимӕ ныхас дӕр нӕй, фӕлӕ Валентина дӕумӕ федтай брейкданс дӕр ма ирон кафт дӕр уыди кӕронмӕ. Уыдис, хауи дӕр нӕ зыдтон, мӕнӕн брейкданс дӕр фыдӕлтӕ ӕрхауди. Дӕ дарӕс мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ирон куырӕт, ирон худ. Ирон кофт у. Ӕмӕ лӕзӕг. Тынг хорз. Хорз лӕппу дӕ тыхджын. Хорз лӕппу тыхджын, фӕлӕ мӕм и фӕрсти. Ирон кофт дӕр зоныс. Родыстӕ, нӕ, молодец. Кофемӕ ма Дӕсныдӕр у мӕнӕ пластилин кӕй хонынц, уымӕй дам диссаджы, диссаджы Мӕ нчон не стал архайд кӕны. фезмӕлдтытӕ тынг нчон не стал, кӕмӕн йӕ бон нӕ уаз хъуыддӕгтӕ аразын. Ӕмӕ кӕй равзӕрста, ашы гыццыл лӕппу ашы хъуыддаг, уый дӕр молодец. Йӕ бон куыд уыд, афтӕ сӕххӕст кодта. Цъус артистизм дӕр уыдис. Сӕрӕй мӕ зӕрдӕмӕ рохс тынг фӕцыдис. Ӕмӕ Ныр та Васидон Григорий дӕумӕ та дӕхӕдӕг куыд ауыдтай, уыдис номыр. Ӕз куыд брейкдансы дӕсны. Куыд брейкдансы, фӕлӕ артисты куы скодтам ӕмӕ дӕхӕдӕг федтай, вӕрд уыдис ӕддӕ номер. Зӕгъӕм, ошы номер кӕсы, нӕ, уым зыны ӕмӕ бакуыста адӕймаг кӕсы зоны ошы куыст. Афтӕ у ӕви уфтӕ у, сбӕрӕг у ӕмӕ йыл куыст ӕрцыдис. Ис цыдӕр композици, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Бӕдӕйнаг дӕ фыццагдӕр уымӕн ӕмӕ кӕй архайыс, кӕй цӕуыс ацы кафтмӕ, ирон кафтмӕ дӕр, брейкдансмӕ дӕр. Ермоджы ноджы пластилинӕй дӕр исты куы архайдта, та уымӕ бынтон бӕдӕйнаг уыдаид. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл фӕфиппаинӕгтӕ дӕр зӕгъӕм нӕ, бынтон афтӕ дӕр нӕ уыди, мӕ сахартӕ калдта. Гыццыл уыдис. Ома цыбыр рӕстӕгӕй. Цыбыр рӕстӕг уыдис, фылдӕр хъуыдис. Фылдӕр мӕ фӕндис, ӕмӕ дӕм фылдӕр бакӕсын ӕмӕ мӕ брейкдансӕн уыйас не сӕмбарын ӕмӕ фӕндис, ӕмӕ фылдӕр куыд айтӕджы фылдӕр бамбӕрстаин, мӕ чи зоны, цыдӕр исты сахуырдаин дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ, мӕ фылдӕр куыд айтӕд бынтон диссаг уыдаид. Мӕнӕ ирон фезмӕлдтытӕ уыдонӕн цъусгонд уыдысты сӕгӕ иу ӕртӕ минуты хъуамӕ уа номер. Ахай кофт. Кӕд кофт, кофт. Тимурочкӕн бафӕллайыс. На, нӕ, ма кӕми фӕллад. Тынг хорз хатӕхи. Уӕчегӕн нӕ жюри афтӕ фӕнды брейкданс акафыдта, ирон кафт акафыдта, кӕронӕй ма сын кӕнӕ бальный кафтытӕ, кӕнӕ та балетӕй исты куы равдыстаис? Нӕ, нӕ, мах бальный кафт нӕ хъӕуы. Гӕнӕн ис мӕ дӕр зӕгъун. Зӕгъарина. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ залхатт дӕр зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ Тимур турӕй турмӕ куыд рӕзы, хӕуидзы фӕцыди тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Ома ӕвзарӕн турӕм куы кастысты ӕмӕ ды схъуыды куыд уыдзӕни, нацы чысыл лӕппу цыма къуымӕ равдиса. Брейкданс кафы, брейкдансы змӕлд кӕны, Фӕлӕ стӕй фыццаг тур, дыккаг тур тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, зӕлвиды цхаты, ритмы ни, мимикӕйы ни, стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн. Ныр дӕм кастӕн ӕмӕ дӕм хӕлӕг кодтон. Тимур. Хӕлӕг ӕм шемӕ сокофола уна дӕ. Мӕ мыздӕр къомӕй тыххӕй басидон. Гӕнӕн ис мӕ ачахуыр кӕнай гыццыл кафтӕй? Равдис уал мын ӕма. Фӕлӕу, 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 фӕлӕу. Мӕнӕн бынтон брейкданс нӕ уайы, фӕлӕ ирон кафтмӕ мӕ фӕвӕйӕм уӕддӕр. Бузныг дӕн. Бузныг дӕн, Тимур. Стӕй дӕм бауайджынӕн ӕмӕ мӕ сахуыр кӕн, дохыргӕнӕгмӕ дӕр фӕзур, мӕ сахуыр кӕн кафын. Чысыл у, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕрӕй хуыздӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ Чысылдӕртӕ чи сты, уыдон сӕ сӕхи тынгдӕр босӕттӕ кӕнын будӕн, афтӕ нӕм нӕ фӕкӕсы хаттӕй хатт. Уый, фӕл стӕй ма ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы у ирондзинад, ирон зӕлвидыцымӕ нырыккон кафт, ома брейкданс, уый дӕр ногдзинад у ацы проекты. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй дӕр тынг цӕуы. Сӕ иунӕг хайадисӕг у. Фӕлӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ чысыл тыхсти, афтӕ куыддӕр йӕ цӕсгомыл зынди. Куынӕ хъуамӕ тыхса конкурс у, конкурс. Тынг Молодец. Ныр та нӕхимӕ байхъусӕм. Гӕрхурз дӕр бахаста йӕ ныфс. Ныр та нӕхимӕ байхъусӕм. Брейкдансы дын хорз ӕнтыстытӕ кӕй стимур цӕстӕй уынгӕу. Дарддӕр дӕр уыцы хохыл фӕнд кӕн социал. Брейкдансы дзӕбӕх кафын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Зӕгъӕм, жюри уӕнгтӕ дӕ иннӕ турмӕ уагътой. Уӕд нын ирон кафт сыххӕст кӕндзынӕ брейкданс элементтимӕ. Уый. Уый. Анкетӕй фыссыс чингуытӕ кӕсын, зӕгъгӕ, уарзын. Раджы цы бакастӕ, уыцы сӕ Носов, Носовӕн живая шляпа, Гайдаран Тимур его команда. Ӕртыккаг къласы дӕ ӕмӕ дӕ иуыл уарзондӕр предмет цы у? Мӕ иуыл уарзон предмет дӕр у природа. Цӕмӕн природа, цы дзы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Тыхӕмӕ дзы тынг Бирӕ цыдӕртӕ тынг интересно у. Ма тынг иду уид сырдты зинад ма зайӕгойты зинаг хъӕды тынг природа мӕ зӕрдӕмӕ сӕ. Тынг хорз. Куыд дӕм кӕсы, жюри уӕнгты зӕрдӕмӕ тынг фӕзыдтӕ? Бибары канал намо. Тынг хорз, бузныг. Наследие поколений – основа будущего. Зынаргъ телегӕстӕ, куыд уынут, афтӕмӕй нӕ проекты архайджытӕ иууылдӕр зурынч иронау, се рмӕджытӕ дӕр сты ирон литературӕмӕ ирон адӕмон сфӕлдыстадӕй ист. Уый у нӕ проекты сӕйраг хӕс – размӕ кӕнын нӕ ирон курдиатджын фӕсивӕд ӕмӕ ирон аивад. Ныр рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ ӕрбахонон нӕ ӕртыккаг хайадисӕджы. Хъуыдыйӕ кӕнут иууылдӕр фыццаг турӕй дӕр, куыд хорз кӕсӕм, Знауырӕй нӕм ӕрсыд, амбӕлут ыл табуафси. Гатыккоты Дауыт. Уе хорз. Мыст ӕмӕ тӕрхъус. Зонд дӕр хорз у, кад дӕр хорз у, фӕлӕ зондӕбон. Галтӕ дӕм куыннӕма вӕййы, марадз уӕрдон. Раджы-иу мыст ацыд цуаны. Тынг ӕвзӕр ацыд, хур дӕр фесӕфт, хос дӕр басыгъд. Дуне дзыназы. Бирӕ фыдӕбон фӕкодта, бирӕ фӕхатти. Иу ран иу картофы ссардта, уӕд дын мыст ӕрцарди. Цин кӕны, мӕ хур акӕнай, куыд дынджыр дӕ куы! Растдӕр уалдзӕгмӕ мӕ фаг дӕ. Дӕ цуры цы у фӕткъуы? Тулы йӕ йӕ цӕрӕн хуынкъмӕ бахӕццӕ, кӕсы. Хуынкъ уынгӕг у, картоф стыр у, картофӕн тӕрсы. Мыст йӕ хуынкъ уӕрӕх куы кодта, уӕд-иу стонг тӕрхъус картоф тынг адджынӕн хордта. Ды уал хуынчъы кус. Бузныг. Ауыдтат ӕй? Гатыгкоты Дауыт. Уӕ хъуыды нын зӕгъут, Аринӕ, хъусӕм дӕм. Куыд номыр, афтӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, йӕхи кармӕ гӕсгӕ ӕвзӕрст у. Мысты дӕр нын равдыста тынг хорз, мимикӕ дӕр, хъӕлӕсуагӕй дӕр, змӕлгӕ дӕр кодта сценӕйыл. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Мамиты Григорий хуыздӕр зӕгъдзӕнис, куыд актер, афтӕ. Бузныг. Куыд аив бакаст, афтӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг Аив бакаст мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. У номинаци аив бакасты. Фӕлӕ актеры дӕсныйад уӕддӕр Мамиты Григорий у дӕсны зӕгъынӕн уыцы хъуыды. Дӕ хъуыды нын зӕгъ, куыд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Ссасозыл Дауыт. Дуодӕс. Дуодӕс. Ӕнӕхъӕн 12 аз. Ӕнӕхъӕн. Дуодӕсӕй фылдӕр нӕ. Мӕйтӕ абон дыл цы хӕсти? Дауыт, хорз уыди, фӕстис мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн мӕнӕ шума йӕхӕдӕг, шума нӕй ахуыр дӕр нӕ фӕлӕ шума йӕхӕдӕг босӕттӕ кодта, мӕ йӕхӕдӕг разырдта, афтӕмӕй. Чи ис сахуыр кодта, басамыдта, чи куыста демӕ? Фӕлӕ афтӕ раздис ма мӕн йӕхӕдӕгӕй басӕттӕ кодта, йӕ ӕмбары йӕ кӕрӕй-кӕронмӕ дзӕбӕхӕй разырдта, ӕрмӕст нӕ хъуыста мӕнмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъусӕй сугътӕн, фӕлӕ саразын хъӕрдӕр хъуыди журын. Ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ кӕдон цудун джабӕхдӕр хъӕбы журӕн, нӕ? Сӕмӕй дӕ ӕмбаруй. Нӕ? Мӕ босниты нӕуи фылдӕр вӕййы, сӕмӕй сӕ ӕвдисгӕ ма кӕной. Нӕ? Фӕлӕ у фылдӕри философи ис. Нӕ? Борсай. Уе. Дӕрдтыл акодта зӕрдӕмӕ Григорий. Хорзӕттӕ. Бузныг, бузныг, Гриша. Валентина дӕр нын дӕ хъуыды зӕгъ. Тынг хорз лӕппу, фӕлӕ мӕнӕ Григорий куыд загъта, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ актерты дӕсныйады ис ахӕм букватӕ, дамгъӕтӕ, хъуамӕ взагвӕрдмӕ гӕсгӕ, былтӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ныхасмӕ гӕсгӕ хъуамӕ афтӕ вӕра мӕ хӕуылы хъавджын сомбоны бакусын, цӕмӕй йӕ ныхӕстӕ хуыздӕр хъусой сценӕйӕ ӕмӕ сжуры хӕуин боргӕ дӕр уыджын чи ӕм хъусы уыдонӕн. Зӕгъ букватӕ, дамгъӕтӕ куыд вӕрд цӕуынц, взаг куыд вӕрд цӕуы, былтӕ куыд вӕрд цӕуынц, зӕгъӕн Артикуляцийы хорз бакусын. Хӕуын цъус мӕнмӕ гӕсгӕ. Йын хӕуыл хъӕуы бакусын на будущее. Давид шема тахсыс дӕхи мидӕг афтӕ мӕм кӕсы. Нӕ, олӕбын. Дӕхимӕ ис фарстатӕ жюримӕ? Адӕм бузныг, бузныг уӕ арфӕтӕй дӕр, уӕ уӕ критикӕй дӕр. Бузныг дӕуӕн дӕр, Давид, ныр авай ӕмӕ нырат интервью. Стыр бузныг. Знаг телекӕсджытӕ, сымахӕн та ноджыдӕр уӕ зӕрдыл дарын, федтат ныр ӕртыккаг хайадисӕгы. Сӕттӕ ут алӕвӕрды кӕрон рӕстӕг куы ссӕуа, уӕд хъӕлӕс дӕттут уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи фӕсӕуа, уыцы хайадисӕгӕн. Знаг телекӕсджытӕ, абон уӕ тынг бирӕ кусын критикӕ. Куыд у боныгъӕд уӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕви куыд у? Мах Сымах фӕрсын. Критикӕ нӕу уый. Уый у фӕфиппойнаг, цӕмӕй конкурсантӕ ноджы фӕхуыздӕр уой. Ӕмӕ зон уый. Мӕнӕ конкурстӕ куы хатт куы исын байдайӕм, уӕд мын афтӕ куы нӕ вӕрын байдайӕн сӕ нысан. Уӕд мӕ фӕндын байдайа, кӕд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕ бамбарын мын ӕй кӕной. Хӕуызын дӕр иуылдӕр тынг хорз, тынг, тынг хорз сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ уӕз мӕ сомбоны зоной, мӕ сын сопшинади хӕуыл фылдӕр бакусой. Уый ӕвзӕр нӕу. Бузныг, разы дӕн уемӕ. Ныр та йын байхъусӕм йӕхимӕ. Дзюдойы секцийы архайыс, Давид, ӕмӕ йӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй дын ныридӕгӕн ис тынг хорз ӕнтыстытӕ. Разы уыдзынӕн уыдон тыххӕй? Гойӕ. Ашы бонты Кировы дыстам ӕртыккаг бынат ӕрцахстут. Мӕ цин кӕнын ӕвыс ӕртыккаг бынатыл дӕр. Беслӕны та ӕрцахстон фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ мӕ тыхтӕ ӕртымбыл кодтон мӕ ӕхстӕн фыццаг, мӕ рамбылдтон фыццаг бынат. Конкурс. Конкурс архайдтай аив бакасты номинацийы. Ӕмӕ дзюдойӕ дарддӕр ма чи зоны дӕ зӕрдӕ артисты дӕсныйадмӕ дӕр фехсай? Нӕ, фехса. Стъалы ферттывдӕй куы ахизон мӕ мӕм ноджы исты ӕнтыстытӕ куы уайы, уӕд мӕ сӕрдгӕнӕнимӕ актеримӕ дӕр баиумӕ кӕнон. Иу иннӕ нӕ хъыгдары. Исты уарзондӕр фыссӕг, кӕцы сфӕлдыстад дын ӕхцондзинад ӕрхӕссы? Ой, Гӕдиаты Секъа. Кастӕй исты уацмыс? Гыццылӕй мын фарстой, фӕлӕ къласы дӕр иу ахуыр кодтам. Ды анкетӕй фыстис ныв кӕнын дӕр, зӕгъгӕ, уарзыс. Цытӕ фӕныв кӕныс? Ӕз уарзын сырдты ныв кӕнын. Сырдты алыхуызон гӕды, бирӕгъ, алы сырдтӕй фӕныв кӕнын къласы. Уӕлдай рӕстӕг куы вӕййы, уӕд-иу бацӕуын нынныв кӕнын мӕхицӕн. Чи зоны, уӕдӕ нывгӕнӕг суӕвын дӕр фӕнды? Уый. Не зон. Бузныг. Цытджын жюри куыд фехъуыстат Дауыты ныхӕстӕ, афтӕмӕй диссаджы ӕнтыстытӕ бантысти дзюдойы ӕмӕ куыд загъта, сомбон дам артист дӕр хъуамӕ суон ӕмӕ йӕм амонӕг куыд радта фарст нывгӕнӕг дӕр. Афтӕмӕй нӕм кӕд нӕхи Сильвестр Сталлоне фӕзынид кӕсӕг хӕлмӕ дӕр, малсӕмӕ дӕр уыдӕс нӕм диссаджы артист нӕм уайд. Ныридӕгӕн дӕр сты диссаджы сывӕллӕттӕ, хуртӕ ӕмӕ сӕ тӕмӕнтӕ кӕлы ӕссагдӕр. Зынаргъ телекӕстӕ дӕр бахонӕм нӕ сыппӕрӕм хайадисӕджы ӕрсыдис нӕм Зауӕй. Тынг хорз ӕй зонут сымах ивгъуыд проекттӕй дӕр, ивгъуыд сезонтӕй дӕр. Ӕмӕ абон дыккаг туры ӕмбӕлут номинаци «Зарӕг» Харебаты Нелли. Ӕз уӕм нӕ дӕн. Дӕ фӕдтӕ дон кӕм бамбӕхста, кӕм бамбӕхста. Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Мӕ зилы денджызы сӕрмӕ. Ӕз уӕм нӕ дӕн. Кӕм сау мигътӕ ӕмбӕхсынц хуры адӕмӕй, Кӕм бӕлӕстӕ кӕугӕ кӕнынц, Кӕм бӕлӕстӕ кӕугӕ кӕнынц, Мӕ иу сӕ цӕссыг асӕрфынц. Ӕз уӕм нӕ дӕн. Кӕм кӕсыс ды дӕ дуармӕ дӕ ныфсимӕ? Ӕмӕ сывӕллонау кӕуыс, ӕмӕ сывӕллонау кӕуыс, дӕ уарзтыл иунӕгӕй кӕуыс. Ӕз уӕм нӕ дӕн. Кӕм сау мигътӕ ӕмбӕхсынц хуры адӕмӕй, Кӕм арв дӕр бамбары йӕ маст, Кӕм арв дӕр бамбары йӕ маст, Ӕнӕ дӕу йын куыд зын у куыд. Ӕз уым нӕ дӕн, ды кӕм нӕ дӕ, мӕ царды зын, ды кӕм нӕ дӕ. Куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, мӕ бон куы нӕ уыдзӕн цӕрын. Ӕз уым нӕ дӕн, ды кӕм нӕ дӕ, мӕ царды зын, ды кӕм нӕ дӕ. Куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, куы зонис нӕ дӕуӕй мӕнӕн, мӕ бон куы нӕ уыдзӕн цӕрын. Ӕз уӕм нӕ дӕн. Дӕ фӕдтӕ дон кӕм бамбӕхста, кӕм бамбӕхста. Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Цӕргӕс кӕм стахти урс мигътӕм, Мӕ зилы денджызы сӕрмӕ. Бузныг дын, Харебаты Нелли. Зӕгъут нын цытджын жюри уӕ хъуыды, Арина? Ӕз зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ Нелли бынаты нӕ уизоцы зарӕг нӕ равзӕрстаин, уымӕн ӕмӕ у тынг зын зарӕн. Ӕмӕ дӕ схъуыды кӕнын форумӕй, дӕ хъуыды кӕнын фыццаг турӕй, ӕвзарӕн турӕй, ӕмӕ уым дӕ зарӕг уыди дӕ хъӕлӕс дын мах федтам, нӕ дӕ сыгъдӕг хъӕлӕс. Гъеныр цыма тыхсгӕ дӕр кодтай, зарӕг йӕхӕдӕг дӕр куыддӕр вазыгджын у. Ӕмӕ ӕз дӕ хорз нӕ дӕ федтон, ӕз мӕн афтӕ уыдис райрӕзт дӕр, нӕ мӕнӕ развитие кӕй фӕхонынц зарӕджы, нымӕ райдыдтай сындӕггай дӕр, стӕй алцыдӕр дзы уыдис, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фадат куыд, уымӕ гӕсгӕ дӕхи нӕ райхӕлдтай, дӕхи нӕ равдыстай. Зарӕг йӕхӕдӕг хорз у, бузныг дын. Абон хъусӕм бирӕ, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ нӕ сӕзӕгъджен Мамиты Григорий. Хъуыдытӕ сӕтты. Зарӕгӕн низ нӕ зоны, фӕлӕ мӕ хъуыдтӕ зӕгъджынӕн, мӕмӕ гӕсгӕ дӕ зарӕг нӕу. Гӕнӕн ис мӕ рӕдийӕн. Хатыр мын ныккӕнӕд мӕнӕ зарӕггӕнджыты дӕснытӕ, нӕ? Фӕлӕ дӕ зарӕг нӕ уыдис. Хорз чызг дӕ, ӕууӕнкджын чызг дӕ, ис дӕм усы курдиат. Мӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ хъуыдис ӕндӕр зарӕг кӕсин, дӕ разындаид йӕ курдиат. Йӕ курдиат разындаид ӕндӕр зарӕгӕй. Афтӕ дӕр вӕййы. Кӕсдӕр зарӕг нӕ разындис, кӕсдӕр зарӕг та разындженис. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Бузныг, бузныг, Григорий, Валентина. Ӕз сымах хъусдарын дардӕй дӕр мӕ ввахсӕй дӕр мӕнӕ ахӕм чи рахизын байдайы конкурсы, уыдонмӕ фӕхатыдтӕн ӕнкъард зарджытӕ, ӕнкъард ӕмдзӕвгӕтӕ равзарын сӕ фылдӕр нӕ ирон нӕ сывӕллӕттӕ. Мӕрын ӕмӕ дӕр ӕнкъард зарӕг равзӕрста мӕ тынг зӕрдӕйӕ зӕрдӕджы нывӕрдта фӕндыдис нӕ мӕ ерын уымӕй дӕр нӕ зовис уымӕн йӕ зӕрдӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хосы зарӕг тынг ссӕуы. Фӕлӕ хъуамӕ исчи баххуыс кодтаид равзара йӕ хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ зарӕг. Фӕлӕ налыдон нидӕр йас сывӕллонӕн алшыдӕрын ис сджыны сомбон. Сомбон хай аскъуыдтагыл кӕй хӕтджын ис, мӕл кӕй сӕвджын, уышы ныфсмӕ ис алыхуызонӕй дӕр. Ерын ныхасы зарӕг равзӕрстытчыгӕн йӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, фӕлӕ хуыздӕр уайд хистӕр исчидӕн куы зӕгъид шохам зарӕг дӕ хъӕлӕсыл хуыздӕр бады мӕ кӕсы хуыздӕр зарӕг уыдженисмӕ хӕуи хъӕуын байдайы искӕ ахуыргӕнӕгимӕ искӕимӕ атӕрхон кӕнын. Бузныг уын, бузныг нӕ цытджын жюри. Дӕхимӕ фарстатӕ нӕ жюримӕ? Хатыр, Нелли, гӕнӕн ис мӕн иу гыццыл зарӕг афтӕ ерын азара иу куплет, ӕндӕр исты зарӕг зӕгъӕм, ӕндӕр дӕ уарзондӕр зарджытӕ искӕсы. Иу гыццыл афтӕ. Рӕстӕг ивгӕ-ивгӕ уайы, цӕстытыл ма ивгъуыд уайы, уый дӕр цадӕггай фӕтайы, зӕрдӕ ма дӕ уарзтӕй райы. Уары мит мӕ кӕрты уары, удхарӕй йӕхи куыд мары. Дӕхӕдӕг не мбарыс мӕ ашы зарӕг дын у зӕгъӕм ну бирӕ-бирӕ хуыздӕр ӕмӕ дӕу ашы зарӕг. Дӕ дӕ хъӕлӕс уагмӕ гӕсгӕ зӕгъӕм. Ашы зарӕг фыццаг тур азардтам, а дыккаг махон дӕр хъӕуы. Мӕ дыууӕ зарӕгӕй та нӕ дзурынц. Зонын фӕлӕ дӕр ирон зарджытӕн бирӕ выбор нӕй. Нӕ, куыннӕ. Стыр бузныг уын, стыр бузныг, стыр бузныг дӕуӕн, Неля. Ой, ӕмӕ нын ныр интервью. Бузныг дӕн. Знаг телекӕстӕ сымах бакастыстут нӕ сеппар хайадисӕгмӕ алкӕмӕдӕр чысыл фӕстӕдӕр рӕстӕг ссӕуджен ис, къӕлӕсдӕттӕн рӕстӕг ссӕуджен, сӕттӕ ут. Сӕттӕ ут, макуы ма ссӕут, кӕсут нӕм комкоммӕ эфиры, телеканал Ирыл ӕмӕ нӕм хъусут радиостанци Ир FM-ыл 102.3 уылӕныл. Ныр та байхъусӕм Неллийӕн йӕ интервьюмӕ. Нелли, жюри уӕнгтӕм йӕ хъыгзӕрдӕ нӕ дарыс? Но. Гӕркарз дӕм нӕ уыдысты? Нӕ уыдон сӕ хъуыды загътой мӕ цӕм ӕз ницы фӕхъыг дӕн. Хорз. Донкетӕй фыссы, зӕгъгӕ, артисткӕ суӕвынмӕ фӕнды ӕмӕ уый хынцгӕйӕ ныридӕгӕн сархайыс, цӕмӕй дӕ царды сӕйрагдӕр бӕллиц сӕххӕст уа. Фылдӕр ӕз ахуыр кӕнын артисты цы хъӕуы, уыдон, цӕмӕй мын фидӕны цыдӕр исты баххуыс кӕной уыцы фӕндагыл ацӕуынӕн. Дӕ уарзондӕр артисткӕ та чи у? Энн Хэтэуэй, уый уырыссаг актрисӕ дӕр нӕу мӕ ирон дӕр, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Йӕ дӕсныйады уый цы бӕрзӕндтӕм схызт, дӕхицӕй дӕ ныфс ис уыцы бӕрзӕндтыл фӕуӕлахиз уӕвын? Уый нымона зоны, гӕнӕн ис. Хорз. Дӕ бӕллиц цӕмӕй сыххӕст уа артисткӕ суӕвын, уый тыххӕй цы саразын ис дӕ зӕрды? Дӕ дарддӕры къахдзӕфты тыххӕй мын. Ӕппӕты фыццаг уал хъуамӕ фӕуон исты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон, цӕмӕй суон актрисӕ, мӕстӕй та куыд рауайа, афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, стъолты ферттывды хайад кӕй исыс, уый дын фӕахъаз уыдзӕн артисткӕ суӕвыны хъуыддаджы ӕмӕ цӕмӕй? Куыннӕ баххуыс мын уыдзӕн, уый тыххӕй мӕ сценӕйыл адӕймагмӕ хъарудзинад басӕмбӕлд ӕмӕ уый фӕстӕ ӕнцондӕр вӕййы. Уӕдӕ знаг телекӕсджытӕ ӕрбахӕццӕ уыцы рӕстӕг сымах хъӕлӕсдӕттынӕн фадат фадат ис ӕмӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ сӕттӕ ут. Ныр уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнон конкурсантты нӕмттӕ ӕмӕ уын зӕгъон сӕ номыртӕ хъӕлӕсдӕттынӕн. Хъӕлӕсдӕттӕн ис ӕрмӕстдӕр фондз минуты дӕргъы. Хъӕлӕсдӕттыны аргъ у цыппар сомы ӕмӕ 40 копеччы. Фондз минутмӕ уӕ бон у арвитын бирӕ хатт. Хъӕлӕсдӕттыны тыххӕй хъӕуы мобилон телефонӕй арвитын командӕ. Хъусут мӕм лӕмбынӕг. Стъалы, ома звездочка, 849, стъалы, хайадисӕджы номыр, хызӕг, ома решетка. Нӕ хайадисджыты номертӕ сымах уынут уӕ экрантыл, нӕ радиомӕхъусджытӕн та сӕ бакӕсынӕн. Иуӕдӕуӕ кӕд фӕнды хъӕлӕс раттын Битеты Екатеринӕйӕн, уымӕн у йӕ номыр дыууын. Кӕд уӕ фӕнды раттын хъӕлӕс Плиты Тимурӕн, уымӕн йӕ номыр у 10. Гатыгкоты Дауытӕн уӕ кӕд фӕнды хъӕлӕс раттын, йӕ номыр у 10. Ӕмӕ цыппӕрӕм хайадисӕг уымӕн у йӕ Харебаты Нелли, уымӕн та йӕ номыр фондз. Журнал телекӕсджытӕ хӕстӕг уатысты ныййарджытӕ, афтӕмӕй ма сахуыргӕнджытӕ, уыдон хъӕлӕсдӕттынмӕ сты сӕттӕ, сымах дӕр ут сӕттӕ ӕмӕ ма нымады фӕстӕ райдайджыстут хъӕлӕсдӕттын. Уӕдӕ сӕттӕ стут? Ӕртӕ, дыууӕ, иу. Райдыдтам, райдыдтам хъӕлӕсдӕттын, рӕстӕг уын уыд сымах уӕ экрантыл ис уын фондз минут, ӕрвитут сасисгӕнӕн уыйас. Ноджыдӕр уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнон стъалы 849 стъалы хайадисӕджы номыр хызӕг. Йемӕ дӕ салымӕ сымах хъӕлӕс дӕттут, знаг телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕ хъусджытӕ, уӕдмӕ мӕ фӕнды нӕ сценӕмӕ ӕрбахонын ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагимӕ. Амбӕлут ыл! Уый хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕхъусджытӕ. Ноджыдӕр уый хорз, нӕ жюритӕ цӕрӕнбон бирӕты иуылдӕр. Иуылдӕр Джергобайы бонӕй фӕдзӕхст уыд, Джергоботӕ лолхотдӕр. Ӕгас цӕуӕт, нӕ низ нӕмастӕй, мӕ кӕд гӕнӕн ис мах дӕр иу рӕсугъд зарӕг балӕвар кӕнӕм. Амондджын у амондджын, иунӕг иу хатт чи уарзта, иунӕг чызгӕн уалдзӕджы дидинджытӕ чи хаста. Эх, мӕнӕн мӕгуыр мӕ бон, цал рӕсугъды бауарзтон, цал хатты хъӕцӕйы дон, ӕз сӕ къухтӕй банызтон. Эх, мӕнӕн мӕгуыр мӕ бон, цал рӕсугъды бауарзтон, цал хатты хъӕцӕйы дон, ӕз сӕ къухтӕй банызтон. Хорз агурӕг, хорз амонд, нӕй хатгӕйӕ не ссары, амонд циу мӕ сӕры зонд, нал ӕмбары, не нкъары. Амондджын у амондджын, иунӕг иу хатт чи уарзта, иунӕг чызгӕн уалдзӕджы дидинджытӕ чи хаста. Уац! Амондджын у амондджын, иунӕг иу хатт чи уарзта, иунӕг чызгӕн уалдзӕджы дидинджытӕ чи хаста. Уаца! What? Цӕрӕнбон бирӕ тынгдӕр. О, лӕппутӕ, лӕппутӕ, хорз амӕндтӕ агурут, фӕлӕ-иу уӕ амӕндтӕ иунӕг иу хатт ыссарут. Хорз агурӕг хорз амонд, нӕй хатгӕйӕ не ссары, амонд циу мӕ сӕры зонд, нал ӕмбарын ӕнгары. Амондджын у амондджын, иунӕг иу хатт чи уарзта, иунӕг чызгӕн уалдзӕджы дидинджытӕ чи хаста, ех, мӕнӕн мӕгуыр мӕ бон, цал рӕсугъды бауарзтон, цал хатты хъыцъыйы дон, ӕз сӕ къухтӕй банызтон, хей! Köszönöm, Bilet Hilder. Стыр бузныг, стыр бузныг Икъаты Ибрагимӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕнӕхъӕн къордӕй фӕскулисӕты кафыдыстӕм мӕ кафыдыстӕм. Знаг телекӕстӕ уӕ экрантыл уынут. Иу минутӕй ма уын иу минут ма уын ис рӕстӕг ӕххӕст дӕр нал у уый. Ӕрвитут, ӕрвитут, ӕрвитут. Нӕ цытджын жюритӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕттӕ сты. Емӕ ма салмӕ сымах дӕттут, уӕдмӕ ӕрбахонӕм нӕ абоны хайадисджыты иууылдӕр сценӕмӕ. Знаг телекӕсджытӕ, рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг тӕхы, тӕхы. Ӕрвитут, ӕрвитут чалсгӕнӕн ис уыйас. Табуафси ӕрбахизут нӕ зынаргъ иудӕстут рӕсугъд. Уӕдӕ рӕстӕг уынут ӕмӕ нымайӕм фӕстӕмӕ. Ӕхсӕз, фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ, иу. Фӕсис хъӕлӕс дӕтты рӕстӕг зынаргъ телекӕсджытӕ. Ӕмӕ цалынмӕ мах нырмайӕм, сымах куыд дӕттат хъӕлӕс, уыдон нымӕц банымайӕм, уӕдмӕ базонӕм нӕ жюрийы хъуыды. Арина, дӕуӕн ныхасы бар. Ацы рӕсугъд дидинӕфтаугӕ, ӕрттивгӕ стъалытӕн мӕн фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ чи нӕ хиза абон, уыдон мадӕр хъыг фӕуӕд, мадӕр кӕугӕ скӕнӕд. Уымӕн ӕмӕ аивадӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уӕ суинаг царды Мӕн абон чи нӕ хиза, хӕудонӕн, хӕумӕй маст дарун уӕ царды Хуцау макуы мацы зӕгъӕд. Ӕмӕ абонӕй дарддӕр уӕ цард дарддӕр цӕуӕд хъӕлдзӕгӕй, нӕнизӕй, ут размӕцыд, ӕнтыстджын. Уӕ ныййарджыты зӕрдӕтӕ уӕ рухс кӕнӕд. Махӕн иуылдӕр стут иугъуызон, мах уӕ иуылдӕр уарзӕм иугъуызон. Фӕлӕ конкурс у конкурс, ӕмӕ дзы хъуамӕ кӕйдӕр мах равзарӕм. Чидӕр та хъуамӕ йӕхи бафӕлвара ӕндӕр хатт кӕнӕ фӕстӕмӕ цы конкурсы, кӕнӕ ӕндӕр конкурсы. Иуылдӕр уӕ зонӕм хорз, иуылдӕр абон кӕнут ӕрттивгӕ. Жюрийы иумӕйаг хъуыдымӕ гӕсгӕ абон дарддӕр хизы. Фӕлӕуу, хатыр, хатыр, зынаргъ сӕргълӕууӕг. Алкӕмӕн дӕр фӕйнӕ хъармы хӕссӕм. Кӕд гӕнӕн ис, уыдон та зӕгъын тынг мӕ фӕнды, сӕм афтӕ ӕнхъӕлмӕ нӕмттӕ. Катя, тынг дзӕбӕх уыдтӕн. Иннӕ конкурсы дӕ хъуыды кӕнӕм, мӕ тынг дзӕбӕх разырдтай де мзӕвгӕ. Тынг хорз уыдтӕ. Фиппаинӕгтӕ уыдис, фӕлӕ уыдон уыдоныл ма хъуыды кӕн. Ныр дыууӕ азы Дауыт, сызгъӕрин лӕппу, куыд ӕмбӕлы, дзюдойӕ дӕр архайы, сум дӕр архайы, сум дӕр ныфсмӕ ис мӕ дарддӕр кӕй асӕвджын фӕндагыл. Тимур, ды дӕр бӕдӕйнаг дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон кафт дӕр акодтай, брейкданс дӕр акодтай, шымавӕн дӕр, афтӕ нӕ гыццыл ма бахудт, тӕрсын дӕ. О, афтӕ. Ӕмӕ Нелли тынг дзӕбӕх уыдис алчидӕр. Кӕд фиппаинӕгтӕ загътам, уый дӕр хъӕуы. Афтӕ нӕ уыд дӕ кар усы хъуыддаг зон ӕмӕ фиппаинӕгтӕ хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг рӕза. Афтӕ нӕу? Адол кӕмӕндӕр ду-ду-ду куы нӕ амӕд. Арина йын сӕ Йемӕ Арина Саламӕн загъта карз ныхӕстӕ. Мӕ зӕрдӕ рынкъарди. Мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны, фӕлӕ йын нӕ зӕгъгӕ дӕр нӕй. Ӕртыккаг турмӕ хизы Плиты Тимур. Жюрийы жюрийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр дарддӕр хизы Плиты Тимур. Плиты Тимур арфӕ йын кӕнӕм ӕмӕ ныр та базонӕм, кӕмӕн радтой хъӕлӕс нӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕ хъусджытӕ. Уӕдӕ Ӕртӕккӕ ма иучысыл анымайӕм сӕ. Ага, стӕм уӕдӕ бузныг, бузныг. Дыккаг, дыккаг зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах равзӕрстат радиомӕ хъусджытӕ, равзӕрстат Харебаты Неллийӕ. Ӕртыккаг турмӕ хизынч ӕмӕ арфӕ кӕнӕм. Плиты Тимур ӕмӕ Харебаты Неллийӕн. Стыр бузныг уын, стыр бузныг. Сымахӕн та цы зӕгъон ма? Ма мӕсты кӕнут. Сымахӕн уӕ цард иуылдӕр разӕй. Катя, фарон ерынмӕ дӕ мах бахъуыды кодтам, афтӕ арф йӕ зӕрдӕмӕ чи исы, ирон уацмыстӕ, ирон фысджыты Сӕлимӕты хуызӕн чи бакасти, уый уый абон нӕ ферттывта, нӕ, уый иуылдӕр ӕрттивгӕ кӕндзӕн Ирыстоны сӕрмӕ. Стыр бузныг уын. Нӕ фӕхъыг стут, миййаг? Давыд, цудой куыд у? Шефӕнды кӕддӕр розмӕ, афтӕ нӕ ам дӕр афтӕ. Розмӕ, шефӕнды кӕддӕр, нӕ? Розмӕ, розмӕ ӕмӕ розмӕ. Хуыздӕр, хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр. Стыр бузныг уын, сымахӕн та кӕнын арфӕ. Ӕмӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ радиомӕ хъусджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрд ӕмӕ ивгъуыд рауагъдтӕ сымахӕн уӕ бон у ӕмӕ бакӕсат YouTube-ы Радио Ир FM-ы фарсыл. Афтӕ ма социалон хызӕгты, куыд Одноклассникты, Фейсбукы ӕмӕ ВКонтакте. Ӕз уын зӕгъын хӕрзизӕр ног фембӕлдмӕ. Ног фембӕлдмӕ сом изӕры хуыцаубоны авдсахатыл комкоммӕ эфиры телеканал Ир ӕмӕ радиостанци Ир FM-ыл. Хӕрзизӕр!